Kalau pansori kan enak kan, cak ini. Aku mek ini geteran. Iya. Satu. tadi.